Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба 1994 шықәса рзы аусԥҟа инапы аҵаиҩит апрокуратура хада аиҿкааразы. Раԥхьатәи уи аиҳабыс дыҟан Анри Џьергениа. Апрокуратура аусзуҩцәа аибашьраан рмаҵзуратә уалԥшьақәа инарываргылан, убасгьы абџьар шьҭыхны аԥсадгьыл рыхьчон. Аилатәара иалагаанӡа минуҭтәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит аԥсадгьыл ахьчара аан иҭахаз. Ажәахәала дықәгылеит ареспублика апрокурор хада Зураб Ачба. Иҳәеит дара рнапы злаку аусқәа зеиԥшроу, еснагь азакәан инақәыршәаны рмаҵзуратә уалԥшьақәа шынарыгӡо. Иазгәеиҭеит Аԥснытәи Урыстәылатәи апрокуратура хадақәа аусеицуразы аиқәышаҳаҭра шрыбжьоу, иара убасгьы аусеицуразы аиқәышаҳаҭрақәа рыбжьоуп аиустициақәа рминистррақәа. Убри инақәыршәаны Урыстәыла ирбаандаҩыз 30-ҩык рҟнытә Дрантатәи абахҭахь ииагоуп 13-ҩык Аԥснатәылауаа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба апрокуратура хада аусзуҩцәа рныҳәа рыдиныҳәалеит. Уи атекст даԥхьеит ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц. Ҳаҭыр зқәу апрокуратура ахада аусзуҩцәа, асасцәа, иахьатәи аныҳәатәи аилатәара иалахәу зегьы, гәыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Азин сышәҭ, сышәзаԥхьарц аҳәынҭқарра ахада иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы. Уважаемые сотрудники прокуратуры, примите мои поздравления по случаю 25-летнего юбилея со дня образования Генеральной прокуратуры Республики Абхазия. Становление и развитие прокуратуры Республики Абхазия неотделимо от истории всего абхазского народа. Прокуратура является надёжной опорой государства, одним из важнейших институтов отечественной правоохранительной системы. Прокуратура Абхазии всегда отличалась людьми, достойно несущими высокое звание прокурорских работников. Профессионализм, ум и честность — неотъемлемые требования к каждому, кто связал свою жизнь с этой профессией. В органах прокуратуры Республики Абхазия во все времена служили преданные закону и Родине люди, среди которых и наши ветераны, стоявшие у истоков её создания. И сегодня сотрудники прокуратуры предпринимают все необходимые меры по обеспечению законности и правопорядка, восстановлению прав граждан и защите государственных интересов. Мы возлагаем большие надежды на чёткую и слаженную работу прокуратуры и плодотворное сотрудничество со всеми правоохранительными органами Абхазии. Убеждён, что и в дальнейшем вы будете с честью выполнять поставленные перед вами задачи. Разрешите ещё раз поздравить вас с профессиональным праздником и пожелать успехов в работе, здоровья и благополучия. Президент Рауль Хаджимба. Аныҳәа инамаданы Аԥсны Ахада иусԥҟақәа рыла апрокурор хада ихаҭыԥуаа Ешсоу Какалиеи Георги Аршбеи ахратәи акласс змоу аҳәынҭқарратә бжьгаҩы ҳәа акласстә чынқәа рыҭан. Апрокурор хада Аԥсны зҽаԥсазтәыз аиурист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Апрокуратура аусзуҩцәа рныҳәа рыдырныҳәалеит Урыстәыла апрокурор хада ихаҭыԥуаҩи Аахыҵ Уаԥстәыла апрокурор хадеи. Аахыҵ Уаԥстәыла апрокурор иара убасгьы Аԥснытәи апрокуратура анапхгареи аусзуҩцәеи амедальқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи ранеишьеит. Апрокуратура аусзуҩцәа рныҳәа рыдырныҳәалеит Жәлар Реизара анапхгареи аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахьӡала Аԥсны Аҳәынҭқарра апрокуратура аусзуҩцәеи аветеранцәеи ирзеиӷьаҳшьоит рнапы зларку аусқәа зегь рыҟны аихьӡарақәа, агәабзиара, анасыԥ. Аԥсны Аҳәынҭқарра апрокурор хадеи апрокуратура аусзуҩцәа зегьы ишәыдаҳныҳәалоит Аԥсны Аҳәынҭқарра апрокуратура 25 шықәса ахыҵра. Шәареи Аԥсны апрокуратура аҳәынҭқарра хада аусзуҩцәа зегьы ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аманшәалара, ачҳара, аҟәышра, иара убас ақәҿиарақәа акырӡа ихадоу аҭакԥхықәра зцу шәмаҵураҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра аизҳазыӷьаразы. Аныҳәа убасгьы иалахәын апрокуратура хада аветеранцәа. Аветеранцәа рхеилак ахьӡала ишәыдныҳәало иахьатәи 25 шықәса ахыҵра апрокуратура Аԥсны, ишәзеиӷьасшьоит, ишәзеиӷьаҳшьоит агәамч, агәабзиара, алҵшәа бзиақәа, шәусура ахәшьара ақәсҵоит ҳәа салагаӡом сара, иқәгылақәаз ирҳәеит, шәықәҿиарақәа рацәаӡаны ишыҟоу. Аныҳәа аҳаҭыр азы апрокурор хада идҵа ҟаҵарала аветеранцәа иранашьан амедальқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.